大家好，我係 Mr. Manso，今日會係第一個呢，就 exercise 5D sum of exterior angles of a polygon 嘅 question 26。In the figure, BJMG, CKLF, AJKD, and HMLE are straight lines. Show that A plus B plus D plus D plus E plus F plus G plus H equals 360 degree。好，咁我哋睇緊幅圖啦，嗰啲所謂嘅 A 啊、B、C、D、E、F、G、H 代表嗰啲角咧，全部都喺好分散嘅三角形裏邊嘅。咁所以咧，我哋就冇辦法直接去用一個 Polygon 嘅角度去諗嘅。咁唯有諗翻咩？咪諗翻啲三角形咯。三角形你識啲咩知識啊？不外乎就係 angle sum of triangle 同埋 exterior angles of triangle 嘅啫。OK，咁啊咁巧咧，我哋有兩隻角喎，每一個三角形都係。咁我哋就會試一個 exterior angle of triangle。咁我一試咧就發覺一件好得意嘅事啦，就係角 AJM， 當然咧就會係 A 加 B 啦 ，exterior angle sum of triangle 啦。同時間咧呢個角 AJM 咧就係呢一個多邊形嘅外角嚟嘅 exterior angle 嚟嘅。同樣嘅情況咧就發生喺角 HMJ 身上嘅。OK，呢一隻角 HMJ 咧。佢除咗係三角形嘅外角咧，亦都係嗰個 highlight 咗嘅四邊形嘅外角嚟嘅。同樣情況咧就出現埋喺呢個angle ELK 同埋 angle DKL 啦。咁就得啦，四邊形得四隻外角，四隻外角我哋都揾晒啦，加埋一定係幾多？加埋定係360度啦。點解啊？如果你唔係貴人視幕嘅話，大家記得啦。exterior angle sum of polygon 咧就一定係360度嘅。寫又點寫呢？當然啦，第一件事呢就會交代晒四隻 exterior angle of triangle 先啦，然之後呢就會用呢一個嘅exterior angle sum of polygon 嘅。所以總結，你只需要將嗰四隻角加晒佢，然之後等於360度，理由就係 exterior angle sum of polygon， 咁就搞掂㗎啦。多謝大家。呢條數唯一嘅難題其實喺呢個位置，點解咁淺嘅數佢都俾粒鑽石佢呢？好，拜拜。